Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Зынаргъ лӕвар республикӕйӕн. Ацы мӕй байгом уыдзӕн стыр ирон ахуыргонд Абайты Васойы музей. Ӕнӕ лӕвар ничи баззад. Фыццаг хатт шахматтӕй чызджыты хсӕн уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат. Жонглертӕ, гимнасттӕ, фокусниктӕ. Сочийӕ цирк ӕрцыд Цхинвалмӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Уырыссаг советтон ахуыргонд Хӕххон геофизикон институты зонадон къухдариуӕггӕнӕг Михаил Залихановимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатолий уазӕгӕн банысан кодта йе стыр ӕнтыстытӕ политикон, зонадон ӕмӕ ӕхсӕнадон къабазы. Михаил Залиханов дӕр радзырдта йӕ тӕлмӕнты тыххӕй, стӕй ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ кӕй ӕмгуыстад кӕндзӕн, уый фӕдыл дӕр. То, что вы сделали для народа Советского Союза и то, что вы сегодня делаете, ваша общественная деятельность, оно вызывает искреннее уважение. И вам за это огромное спасибо. И, конечно же, если вас советское руководство отметило настолько, что вам присвоили звание Героя социалистического труда, то для народа Советского Союза вы были значимым человеком, для руководства Советского Союза вы были значимым ученым, значимым деятелем. И мне очень приятно сегодня здесь встретиться с вами, познакомиться, пожелать вам доброго здоровья, Спасибо долгие годы, чтобы вы еще своей общественной деятельности нас радовали, а мы всегда будем рядом. Много раз бывали здесь и в старые времена, и в новые времена, и в плохие времена. И сейчас приехали, нам очень приятно, как с нуля фактически столица растет, обновляется, много строек прекрасных. Университет мы зашли и очень довольны делами университета. И, конечно, где-то на поворотах мы поможем университету разными вопросами. Ивгъуыд къуырийы паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрӕвнӕлдта Цхинвалы ӕртӕ уынджы зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ. Хорз боныгъӕдтӕ сын фадат дӕттынц куыстытӕ рӕстӕгыл бакӕнынӕн. Кусджыты архайдимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ацы бонты горӕт Цхинвалы ӕртӕуынгыл ивынц инженерон-коммуникацион хызӕгтӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны бынӕттон администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Кусджытӕ ныр цыппӕрӕм боны кусынц Гаглойты Рутены уынгыл ног доны хӕтӕл ныппарыныл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ-иу зӕронд доны хӕтӕл арӕх кӕй атыдта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ ӕвзӕрстой доны къуылымпытӕ ӕмӕ хӕтӕл саразыны фӕдыл зындзинӕдтӕ дӕр. Постоянные засоры приносят неудобства жителям данной улицы. И в связи с этим водоканал 8 марта приступили к выполнению работ. Ӕппӕт нӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй кусджытӕ сты ифтонггонд. Хорз боныгъӕдтӕ фадат дӕттынц уынджы инженерон хызӕгтӕ рӕстӕгыл раивынӕн. На данной улице работы закончатся примерно в месячный срок. Это у нас зависит от погодных условий. Ахӕм куыстытӕ ма конд цӕуынц Лермонтов ӕмӕ Уӕлахизы уынгтыл дӕр. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз информацион рауагъд абон. 2007 азы хӕсты рӕстӕджы басыгъд стыр ирон ахуыргонд Абайты Васойы номыл музей. Ныр 11 азы фӕстӕ музей ногӕй арӕзт ӕрцыд. Музей официалон ӕгъдауӕй кӕд байгом уыдзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ацымӕй баконд ӕрцӕудзӕн стыр ирон ахуыргонд лингвист, ирайнаг ӕвзаджы дӕсны, бӕстӕзонӕг ӕмӕ этимолог Абайты Васойы номыл музей. Музей басыгъд 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы. 2014 азы арӕзтадон компани Эверест республикӕйӕн йӕхи хъӕппӕрисӕй уымӕ лӕварӕй хъуамӕ сарӕзтаид ацы музей. Суагътой бӕстыхайы къултӕ ӕмӕ йӕ фӕкодтой агъуысты бын. Фӕлӕ куыстытӕ ууыл ӕрлӕууыдысты. Ныр 11 азы фӕстӕ ацы бӕстыхай ногӕй арӕзт цӕуы президенты хъӕппӕрис ӕмӕ юридикон фирмӕ Ари Плюсы меценатон ӕххуысӕй. Музей аразын байдыдтам ӕхсӕзмӕй размӕ. Гыццыл нӕ боныгъӕд дӕр баджизардтой гӕсгӕ завод ӕрцӕудзӕнис дыууӕ боны фӕстӕ. Ӕвдыстам нӕ куыстытӕ мах. Арӕзт ӕрцыдис ацы музей. Финансовон ӕххуыс нын сарӕзта Ари Плюс компания Шабрина Елена Васильевна. Уый финансон ӕххуыстӕ йӕ сарӕзтам иууылдӕр. Йӕ арӕзтӕгъӕдтӕ мӕхӕдӕг ӕнуд куыд арӕзт у, цы арӕзт у, йӕ качество дӕр, алцыдӕр, йӕ дӕр мидӕгӕй дӕр федтат, куыддӕриддӕр афтӕ. Экономимӕ зин цал кодтам, уартӕ амыдтой, ницы сыхуыдыстӕм, финансовон хъуыддӕгтыл дӕр нӕ тыхстыстӕм, мӕ сарӕзтам цӕсгомджынӕй. Музейы арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фесты, баззад ма дзы кӕртмӕ алфӕмбылтӕ ӕмбӕлы ногмӕ ркӕнын. Фӕфӕуы ӕфсӕн ӕмбонд ӕвӕрыны куыст дӕр. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ боны мгъуыдмӕ бӕстыхай уыдзӕн цӕттӕ, ӕмӕ дзы стӕй хъуамӕ сӕвӕрой экспонаттӕ. Питеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы кӕй хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдонӕн сӕ ивы парти Иугонд Ирыстоны. Ацы фӕдыздӕхӕны проблемӕтӕ скъуыддзаг цӕуынц ӕрмӕст столицӕйы нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Цоциты Фатимӕ. Парти Иугонд Ирыстон дарддӕр архайы цӕрджытӕн сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл. Ныр та партийы фӕрӕзтӕ ивд цӕуы Дзауы районы Хурыхъӕуы цӕрӕг Деметы Эльзӕйы хӕдзары сӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр 10 азӕй фылдӕр уый хъаст кодта нӕ республикӕйы раздӕр разамонджытӕм, фыста алыхуызон куырдиӕттӕ республикӕйы бирӕ инстанцитӕм дӕр, фӕлӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Хӕдзары хицау-иу йӕхи тыхтӕй бадзӕбӕхтӕ кодта агъуыст, фӕлӕ сӕм къӕвдайы дӕттӕ уӕддӕр хъарыдысты, йӕ раивынӕн та сын фӕрӕзтӕ нӕ уыд. Землетрясение куди фӕхъыгдорти сызмӕлыди крышо. Ма стӕй уже тӕзын райдыдта. Ма нӕхи тыхтӕй ба эттӕ кодтам, бампъызтытӕ кодтам, тӕртӕ мидӕгӕй дӕр тагъди уже. Ма иу 10 азы размӕ уже райдыдтой фыссын. Мӕлӕг уыдис Чернобылы, куыд Чернобылы афтӕ уыди. Ма ныффыстой, бацыдысты, проверка кодтой, актын сарӕзтой. Уӕртӕ нырма къокъойы рӕстӕджы. Стӕй мӕм мах кӕмдӕр баппӕрстой мӕ заявлениемӕ мӕ ницы. Стӕй фӕстӕмӕ йӕ ссардтон тыххӕй райдыдтой фыссын. Хугаевмӕ дӕр ныффыстон, Бровцевмӕ дӕр ныффыстон. Мӕ мын цай мын ардӕм ӕрбарвыстой, ном сӕм ницы уыди, мӕм сыкъамӕ баххуыс кодтой. Иу аз размӕ Деметы Эльза куырдиат ныффыста президент Бибылты Анатолимӕ. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ йӕм къамисы уӕнгтӕ бацыдысты ӕмӕ цалдӕр боны размӕ та кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Фыццагдӕр Анатолий Ильичӕн стӕй Аттаевӕн дӕр иуылдӕр правительствойӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ фӕхатт иуылдӕр. Стыр бузныг сын зӕгъын, дзӕбӕхӕй дзы кусӕт, нӕниз ма нӕм стӕй. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ис алы уавӕртӕ дӕр, стӕй сын боныгъӕдтӕ дӕр фадат дӕттынц куыстытӕ дӕр цыбыр ӕмгъуыдмӕ кӕронмӕ бакӕнынӕн. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты Хуссар Ирыстонӕй хуыздӕр цардагур Уӕрӕсемӕ алыгъд бирӕ адӕм. Ӕрбынат кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионты, фӕлӕ иудадзыг мысыдысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Хуссар Ирыстоны цард куыд ӕндидзы, афтӕ уыдонӕй дӕр бирӕтӕ фӕстӕмӕ здӕхынц сӕ фыдӕлты уӕзгуытӕм. Ахӕмтӕм хауынц Болататы бинонтӕ дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстон рӕзы ӕмӕ размӕ цӕуы. Адӕмы царды уавӕртӕ азӕй-азмӕ кӕнынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Хӕст ӕмӕ йемӕ баст ӕвзӕрдзинӕдтӕ баззадысты ивгъуыды. Адӕм бауӕндыдысты цардыл ӕмӕ тырнынц, цӕмӕй сӕ сомбон уа рӕсугъд ӕмӕ ирд. Ӕндидзы цард хъӕуты дӕр. Бирӕтӕм дзы фӕстӕмӕ здӕхын цӕрджытӕ. Цхинвалы районы Сатихъары хъӕумӕ ӕрыздӕхтысты Болататы бинонтӕ. Уыдон 3 азы размӕ сфӕнд кодтой сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхын. Ӕмӕ бинонты хистӕр йӕхи тыхтӕй ӕрӕвнӕлдта ног хӕдзар амайынмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста мидхъуыддӕгты структурӕйы ӕмӕ пенсийы куы рацыд, уӕд сфӕнд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхын. Иудадзыг уый уыд йӕ бӕллиц, зӕгъгӕ, горӕты цард мӕ зӕрдӕмӕ никуы цыд, мӕ къах мӕ хаста хъӕуырдӕм. Ныр ам цыдӕн, уымӕй йӕ бамбӕрстон, фыдыуӕзӕгӕй зынаргъдӕр ӕмӕ адджындӕр кӕй ницы ис, уый. Ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн, мӕнӕ гыццыл фалдӕр мӕ фыды хӕдзар у. Мӕ афтӕ хистӕр фырт дыууӕ ӕфсымӕры уыдыстӕм. Мӕ хистӕр фырт ирон хӕдзарӕй сысты Моссауи хӕдзарӕй, цӕмӕй цард ссара. Афтӕ алы-малы горӕтты фӕцардтӕн. Ныр пенси рацыдтӕн. Мӕ ирон адӕймаг нӕ, фӕлӕ фӕнды наци адӕймаг дӕр афтӕ уымӕ кӕм райгуыры, кӕм схъомыл вӕййы, уырдӕм ӕй фӕнды фӕстӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕн дӕр афтӕ бафӕндыди мӕ ӕрцыдтӕн мӕнӕ мӕ фыды бынӕттӕм. Кӕд милицийы фӕкуыста, уӕддӕр хорз арӕхсы арӕзтадон куыстытӕм дӕр. Уый мӕ фыдӕй рахастон, дзуры йӕхӕдӕг. Йӕ ног хӕдзары сарӕзта йӕхи къухтӕй. Йӕ фыды зӕххытӕ афтӕ ӕдзӕрӕг ӕмӕ хъамыл уыдысты, ӕмӕ сӕм бахизӕнтӕ дӕр нӕ уыд. Ныр алцыдӕр фӕивта. Быронӕй ныссыгъдӕг кодта йӕ алфӕмблӕйттӕ. Сарӕзта фӕндаг, бауагъта дон, цъус рӕстӕджы фӕстӕ Мирабы хӕдзарӕй райхъуысдзӕн сывӕллӕтты цины хъӕлӕба. Болататы Мирабӕн йӕхицӕн ис ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ авд хъӕбулы хъӕбул. Хӕдзар, фыды хӕдзар кӕстӕрӕн баззад, мӕхӕдӕг скодтон мын ацы хӕдзар. Ну та ӕрдӕг арӕзтытӕ у, фӕлӕ дзы уӕддӕр мын ӕнцондӕр у, ам ӕрцӕуын, ам дӕн. Тагъд рӕстӕджы мӕ фӕнды бадзӕбӕх ӕй кӕнон, уа ремонт кӕнон ӕмӕ мӕ бинонты дӕр кӕнон. Мӕ кӕстӕртӕ дӕр, кӕстӕры кӕстӕртӕ дӕр ам уӕхи мӕ фӕнды ахӕм едмӕ хъуыды мӕ кӕд мӕ къухы бафтид, нӕ зонын. Сатихъар ӕмӕ уымӕ хӕстӕг хъӕутӕм ацы фӕстаг аз цӕрынмӕ ӕрлыгъд цалдӕр хӕдзары, ӕмӕ уый у цины хъуыддаг. Кӕддӕры нӕргӕ хъӕутӕ ногӕй райсдзысты сӕ раздӕры хуыз ӕмӕ ӕндидздзысты цадӕггай. Цы территорийыл стӕм, хӕуцы хӕдзар арӕзт ӕрцыдис Тазмӕ. Ме сарӕзта мӕнӕ Болататы Мираб. Куы рцыди, уӕд мӕм бацыди сельсоветмӕ, мӕм афтӕ, Коля, мӕнӕ дам пенсияйы рацыдтӕн. Мӕ дам мӕ фӕнды, ам дам ӕрбынат кӕнон. Мӕнӕ дам иумӕ дӕр адджын уыдыстӕм, Ксуисы скъола иу рӕстӕджы фестӕм. Ӕмӕ нын адджын дзинад уыди севӕд дӕр, мӕ дам мӕ фӕнды, дам, хӕрын, дам, горӕты, дам, саразын, хин, дам, ам, дам, мӕнӕ мӕ фыды хӕдзар дӕр, дам, ам ис, фӕлӕ, дам, мӕн фӕнды мӕхицӕн, дам, саразын. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕхи тыхтӕй где-то иу 80% иуылдӕр йӕхӕдӕг сарӕзта. Хъӕуты дарддӕр дӕр ӕвӕрд арӕзт куы цӕуа, уӕд нырма бирӕтӕ бафӕзмдзӕн Болататы бинонты цӕвиттон. Горӕтты размӕ цыд та хъӕутыл баст у. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ Цхинвалмӕ гастрольты ӕрцыд Сочӕйы цирк. Уыдонӕн абон уыд фыццаг равдыстытӕ. Ӕвзонг синамӕкӕсджытӕм цы тӕлмӕнтӕ сывзӕрд, уый тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Сочӕ иллюзи ӕмӕ сырдты цирк радон хатт фӕуазӕг нӕ республикӕмӕ. Жонглертӕ, уӕлдӕфон гимнасттӕ, фокусы вдисджытӕ дисы ӕппӕрстой гыццыл сценӕмӕкӕсджыты се взыгъддзинад ӕмӕ сӕ арӕхстӕй. Артисттӕн номырты ӕххуысгӕнӕг уыдысты бӕлуӕттӕ, куыйтӕ, тӕрхъустӕ, маймулитӕ ӕмӕ ӕндӕр сырдтӕ. Там и воздушные гимнасты, и фокусники, иллюзия, жонглеры, акробаты, все это присутствует, веселые клоуны. Также очень большая группа экзотических животных. Животные там у нас и обезьяны, и рысь, и крокодил большой, и змеи, и голуби, и собачки, и игуаны. Программа очень насыщенная, очень насыщенная, она интересна для разных зрителей. И для, как для малого нашего посетителя, как и для взрослых уже людей. Ахуыргонд куыйтӕ ӕмӕ маймулитӕ рӕвдзӕй ӕххӕст кодтой артистты командӕтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕвзӕрын кодтой ӕгӕрон цины ӕнкъарӕнтӕ. Иуыл ирддӕр тӕлмӕнтӕ сабитӕм сывзӕрд, артисттӕ сӕ сырдтӕм ӕвналын кӕй уагътой, уымӕй, кӕд се хсӕн тӕссаг сырдтӕ уыд, зӕгъӕм, кӕлмытӕ ӕмӕ кӕфхъуындартӕ уӕддӕр. You wanna move. Сывӕллӕттӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты цирчы иууыл хъӕлдзӕгдӕр артист Быдзӕуы номырмӕ. Внимание! Смертельный трюк! Сочӕйаг цирк нӕ республикӕйы уыдзӕн ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ. Йӕ алы равдыст дӕр ахӕссы сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Абоны равдыст куыд фенын кодта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ ацӕудзысты иуыл ирддӕр тӕлмӕнтимӕ. Ӕппӕты тынгдӕр ма мӕ зӕрдӕ фӕсыдис клоун мӕ иллюзионист. Сыдтӕй мӕ зӕрдӕ фӕсыди рис. Мӕнӕн дзы фылдӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ кӕлмытӕ. Сӕ хъазыдысты Сабитыг дзы фӕцыди мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тигрови питон. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты тынгӕй фӕцыди клоун ӕмӕ рыссырдтӕй ӕмӕ иллюзионист. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕм тынг фӕцыди голубтӕ. Клоун дӕр тыххӕй мӕ тынг худӕг уыди. Мӕ рис дӕр. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстоны чызджыты хсӕн фыццаг хатт уагъд ӕрцыд чемпионат шахматтӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты сылгоймӕгты ӕппӕт дунеон боны цытӕн. Йӕ организатортӕ уыдысты шахматты федераци ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет. Чемпионат байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдӕвджытӕн раарфӕ кодтой шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гатыгкоты Валентина. Дорогие девушки, в первую очередь поздравляю вас всех с этим наипрекраснейшим праздником из всех, которые есть в году. Безусловно, сегодня желаю вам удачи. Я очень рада, что у нас есть девушки, представительницы женского пола, которые увлекаются шахматами. Плохо было бы, если бы вы всех своих друзей, подруг агитировали, чтобы они занимались шахматами. Это очень интересно. Желаю вам еще раз удачи и только побед. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы хъазӕг дӕр иннӕтимӕ кодта фӕйнӕ иу партийы. Фембӕлдтытӕ иуылдӕр акӕнгӕ, иуыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Абайты Анна. Уый йӕ ныхмӕлӕуджытӕй фӕуӕлахиз алкӕуыл дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Абайты Анна ӕрвылхатт дӕр хайад кӕй фӕисы республикӕйы алыхуызон турнирты ӕмӕ у республикӕйы иууыл хуыздӕр шахматисттӕй сӕ иу. Это первый женский турнир, который проходит в нашей республике. Конечно, хотелось бы, чтобы ежегодно он проходил. Очень достойные участницы были, очень хорошо сыграли, себя показали. Надеемся, что этим все не закончится, что также дальше будет развиваться у нас шахматная игра в республике. Огромное спасибо всем организаторам, участницам, участникам данного мероприятия. Всех с Международным женским днем прошедшим. Счастья, здоровья. Чемпионаты дыккаг бынат бацахста Багаты Дина. Уый ӕрӕмбырд кодта авд очкойы. Уымӕй иу очко къаддӕр ӕрӕмбырд кодта Хъотайты Элина ӕмӕ ацыд ӕртыккаг бынатыл. Турнир прошел в очень напряженной борьбе. Вы сами видели, как участницы активно боролись, старались, показывали свои лучшие качества. И я думаю, что турнир прошел на высоком уровне. Инициаторами нашего турнира были Федерация шахмат Республики, Спорткомитет Республики, а также компания «ФАТ Телеком». И если в целом посмотреть, то и уровень организации самого турнира, и призовой фонд, и уровень игры наших участниц был на достаточно высоком уровне. Ближайший турнир, следующий за этим, будет через 2 недели, уже детский чемпионат республики. Понемногу, понемногу, шаг за шагом мы развиваем шахматы в нашей республике при активной поддержке спорткомитета республики, который, и мы хотим поблагодарить Сергея Ивановича Засеева за эту помощь, которую он нам оказывает. И я хочу сказать, что в этом году будет еще достаточно много интересных соревнований. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕнӕ лӕвӕрттӕй нӕ баззадысты ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсай дӕр ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 16 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.